Wel, tydi'n serog braf ma, dudwch. Wyddoch chi, be fysa nain yn ddeud am beth fel hyn? A'i siwr gythril o farig heno. Chi, na, noson glir, braf fel hyn ynde. Wel, diolch iddyn nhw am wneud lle mor neis. Duw, dwi'n di arfer efo rhyw lefydd moethus fel hyn. O, mae dda gen i gael bod yma, cofiwch. Ni di meddwl siŵr bysa'r hen bethau sowth na di gofyn i mi llynedd. Dim gair! Dim gair! A phob un sowthyn dwi di weld hyd y maes ma, dwi di sbio ffordd arall. Lol efo nhw. A wyddoch chi, mi, mi, mi ddodd, mi ganodd yr hen deliffon. O, argol o'n i falch. Tu hwnt. A hogan steddfod yn gofyn, ew, yn siarad y wych. Be sar bobl, dudwch? E, maen nhw'n siarad rhy wyllt o lawer iawn iawn, a do'n i'm yn hanner dallt i, ond mi ddalltis i rhywbeth am e, babell lên. Dodd mi ddo i, medda fi. Dwi'n siwr, dwi'n siwr o ddwad, i'm rhaid chi boeni dim. A pe cynta nes i wedyn, o teliffonio i nain. I ddweud, o chwarae teg i nain gael clywed te, fysa nain, o nain wrth i bodd uh, yn clywed. A, a hen teleffon uh, fatha ci wrth linyn sydd gynnon ni. Wel, da chi wedi gweld teleffon sy'n ar rwan? Nefoedd wen, dydy pawb yn nhw ar ei drwyn, y rhythu fel a bob munud. Fydd yr oes nesa'r unig beth fydd nhw isio fydd un bys i chi. A'r cwbl fyddan nhw isio. A dyma fi'n deud wrth Nain, Nain, medda fi, mae hogan Steddfod wedi gofyn i mi fynd yno i, i siarad. Duw da. Chwarae teg i'r un bethau Sir Fôn na mi. Tydi im yr rhy cyn ar bobl Sir Fôn a deud y gwir. Uh, chi, pen llun ydy nain, through and through, de. Sa neb arall debyg i ddim gynni hi. Wel, da iawn y chdi yng ngwaes i. Mae dda gen i bod chdi di cael mynd. Mae'n bethau, mae'n bethau Sir Fôn a'n iawn, sdi. Ond mae'n bethau brolgar dyn nhw, de. Wel, ia, ma hynny, nain bach, medda fi. Ma nhw rhyw frolion felly gyda. A ma nhw fyd chi, wa chi hynna mwy na mwy. Uh, hen blant ysgol. O'n i'n gwrando arnyn nhw dros claw yn ysgol Cemaes go. Yw hen blant bach yn brolio. Gyn yn nhad i mae tractor mwyaf, medda un. Paid â sôn, medda llall, gyn yn nhad i mae'r fuches fwya. Gyn yn nhad i mae'r tarw mwy. Ac oeddan nhw fela'n drwy bob dim sy ar ffarm, a'r mwya gyn bawb. A rhyw hen foi bach, Duw, oeddan nhw wedi mynd â bob dim wan. A dyma hwn yn deud, gyn yn nhad i mae'r mortgage mwyaf, medda fo. Oedd di mynd mor fain â hynny arno fo. A ma nhw chi, ffarmio di bob dim Sir Fôn. Dwi'n cofio gynta does i yma chi, flynyddoedd yn ôl, Duw, gyn gennych hanner chi dwi'n siŵr, pan ddoes i yma tro cynta. A holi hen blant bach, llond gwaelod capel ohonyn nhw. A dyma fi'n meddwl am gwestiwn cynta, be faswn i'n ofyn iddyn nhw? Wel, ym mhlant i, medda fi, be di, be di synagog? Ac yn sbio i cegan gorad nai. A sam byd sobrach na llond lle o blant a i ni'n deud dim byd o chi. A mae fi'n gwneud trio siap capel neu rhywbeth, dim byd yn digwydd. Wel, mi wyddoch beth di synagog, medda fi. A mae hen ogyn bach yn codi law. Da ngwaes i, medda fi. Mae ma rhywun yn gwybod beth di synagog yma. Dyda wrthyn nhw ngwaes i beth di synagog. Uh, Buwch heb gael tarw, medda fo. A dew, be, be neisa chi de? A sôn am ffarmio maen nhw efo, efo bob dim, wach chi, wach heb y thrio. Glywsoch chi ella bod dwi wedi dweud o blaen, be di ots de? Dywch yn y deud mae'r beth nid beth dyn nhw yn, yn, yn aml iawn iawn, da chi'n gweld. Hen borthmon di mynd i brynu buwch, felly byddan nhw estalwm chi. Rhyw hen sêl felltith di hiw. Hen borthmon yn galw yn y ffarm, a sio brynu'r fuwch, ac yn ei bodio i, ac yn mynd rownd y fuwch, nofalus i ffyrnu. A hen ogyn bach efo'i dad, be mae, be mae yn neud dad, am i ffyrnu. Duw, dyma fo'n dechrau crio. Bydd honni mewn Duw, fedrwn ni gael buwch arall, caid geg, paid â gwneud i stwr. Na, di o'n moch gen i efo chi am werthu'r fuwch. Dwi'n siŵr bod y postman am brynu mam. I chi, ddim, ddim, ddim meddwl dim byd. Bodio hen, bo, hen borthmon, Hen borthmon yn, yn, yn prynu, yn prynu, prynu byw. Be ddudai iddyn nhw nain, medda fi, efo chi. Dew beth anodd i sefyll y fama o'ch blaenau. A be ddudai nain? Ydau dda ti, meddai, a merchaid o am fawr yn 50 oed. O dew ydy, Jubilee, neu ti destun iawn. Merchaid y Wawr, 1967, fel a bu nain deud. A nhw di mynd i ddeud hi o 1967, fatha sa nhw chwarae bingo. 1967, medda nain, da chi'n dallt yn syth, da chi'n gweld. Uh, a mini sgert rhywun flwyddyn. Ych chi'n gwybod hynny? Wyddwn i'n nes i dod nain, thai. 1967, y daru nhw uh, sgert gwta am y tro cynta. Y ddwy ar, ar dathlu yna. Uh, perthyn i Women's Institute, WI oedd uh, nain, a mi gath i thorri allan Am na fedra i wneud pickles. Ewch chi'n dau'n byd na fedrwch chi wneud pickles. A, a sôn am pickles, dwi'n dwi cofio mwyaf sydyn, di o'n moch gynnwch chi nac di os crwydrau, dipyn bach. Cofio cariad cyntaf fi o gini. Da chi'n cofio'r cyntaf? O, argian fawr. Yw hen ogan bach. O mil Aberdaron. Ew, yna rei da fforno estalwm. Rownd Aberdaron uh, uh, fforna. A fatha bydda ni ac yn estalwm yn Bwllheli. Doedd na mond un gwestiwn i chi ofyn i oga. Ddoi di pics efo mi. Dach cofio? Ew, doi'n braf, doedd. Ddoi di pics me efo iddo'n. Doedd, meddai, cyn mi orffan gofyn. A, ac e ddim pics. A Duw ar ail nos Sadwr, dyma i, mae'n deud i, mae mam eisiau ti fod acw i swpar nos Sadwr nesa. A Duw na, a Duw o'n i ofn i cholli fi, Duw, choeni'n ogan bach ddel, a dim yn hawdd iawn chi gael rei del. Uh, a, a, a dwi'n cofio uh, yn pics efo hi, A lle ryfadd o fanno cyn ddi dwllu rwan, o'n i'n sbio rownd. Argol o'na foi wrth f'ochr i. O, a hogan ddel gynno fo. Welis o ti'n beth rioed. Yw jyst iawn mi a gofyn ddo, nei di ffeirio fo. Wych chi, fatha da chi ffeirio beth a bydda ni ystalwm de. Sa ti'n ffeirio fo mi. Ond mi es i beth bynnag i dŷ, i dŷ hon, ac oedd hi'n swpar. O, welis i'r fath fwr erioed, a llian claer wyn. O, brenni mawr ag tools i drio bita. A diawch, do na ddim ond spam yno, dach cofio hwnnw? Welis i'n byd mwy diafal erioed. Spam a pickles. Ac yn ben llun o gynnyn nhw hen lol efo pickles, agor y pot pickles cynta'r tymor, o'i fel rhyw ddefod ryfedd yno chi. A dyma'i mham i uh, yn deud wrtha i, A ffeindish i ar honno, doedd honno'm yn hitio rhyw lawer amdana i chwaith. Gwnewch chi ddeud arni hi. Mae'n crychu thrwy'n ag ydy. Gewch chi agor y pod pickles cynta, meddai hi, fel tasai rhyw fraint fawr. A dyma fi'n tynnu rhyw hen lastig bach oedd ar gorn gwddw'r y pot jam. Yr acw mi slipiodd drwy nilo fi, mi sgrialodd i canol nhw i rhywle. A'r picos. Picalili ydi o, meddai. O'n i mwyn a Piccadilly oedd hi di ddeud i ddechrau, di wyd o'n hawdd iawn i dallt i. A dyma fi'n claddu'r ffordd fel taswn i roi tryfar mewn salmon ac yn dechrau codi. Ac erbyn gweld dim ond un brigyn o Piccadilly oedd no. Ac o'n i'n dynnu o fel taswn i'n tynnu llo, a hwnnw'n dŵad yn... O, dew, mae yna rhyw weiar sidrwyn y fama, lwch, welis i'm lle, dydy rhywun fel polyn telegraff y fama yn weirs drosto. A dyma fi'n codi, a mi ddoth y brigyn cyfar gwbl allan, a mi nath hen dwrw anifyr wrth fod ono. A dyma rhyw sprongs, Melyn afiach, nes o pawb yn ddotia drosto fe sa clwy melyn ar bawb. A des i'm efo i wedyn. That's gwbl i ben y fanno. Ia, medda nain, sonia di am uh, Jubilee Merchaid y Wawr. Wyddoch chi, dwygon hen i cofio nhw'n dechrau. O, a cael gwahoddiad. Rhyw festri capel oedd hi. A'r lle'n llawn. O, pethau bach del. Fel tasa rwy'n di dewis nhw i hun. Ac yn set tu blaen. Fydda i'n meddwl na rhai gorau fu'n mynd i set tu blaen i chi. Mae rhai sy'n set tu nôl iddyn nhw fatha wya mewn bocs, welwch chi mond o'i ceseilia nhw i fyny. Mae rhai sy'n set tu blaen, da chi'n gweld rhywun i gyd i chi. Ac o, mi, mi yna rei bach del no. Welis i otiwm beth erioed. Oedden nhw fatha wenoliad ar weiran teleffon chi, yn i'r rhes bach ddel. O, a pinaglinia bach del, fatha ball bearings mawr. Welis i'n byd taclusach erioed. A clinia bach fel swn i wedi gwneud nhw fy hun. A'i traed bach del nhw allan o'i sgidia ac yn nhw wedi peintio bysedd i traed. Ni'n deud wrth un o'n nhw chi di ddim ffwtrot fel a di, di peintio i thraed fel arioed. Ac yno roeddan nhw A ni yn y rhes braf hefo'i gilydd. Wyddoch chi, ymhen hanner cam mlynedd, o'n i'n mynd at yr un rhai. Welis i'r fath newid erioed. Ac oedden nhw'n gweiddi wrth siarad, oedd neb yn nhw'n clywed, nhw fel auctioneers yn gweiddi. Hen bethau bach del na. Ych chi be nhw ddeud, un yn ddeud wrth y llall, dwi wedi cael pre-op. Be di hwnnw, dudwch? Pre-op i cael pen glin newydd, meddai. Nefoedd wen, me fi pen glin. Y pen glin bach del nhw cadw. Be ddigwyddodd i hwnnw? Un arall yn dweud dwi'n mynd i gob ŵan i gael hip replacement. Yr argof hw, be ddigwyddodd mewn hanner can mlynedd. A'r traed bach del na, a'r un ohonyn nhw'n sôn wrth y llall, mae chiropodist yn dod. Siwr i fath un chiropodist. Dyn trwsio traed. Y traed bach del ni oedd wedi cael ei peintio a'r unig cael ei drwsio. Ddoth na ddyn uh, chiropodist i drws go. Fath bach wedi dod i fyw i Mynydd Mechall. Fuoch chi'n fanno ryw... E, hwnna chi le braf. Mynydd Mechall. A hwn di dod yno o rwla. Chiropodist. A mae fo'n canu'r gloch. A pan agoris i, oedd o'n sythu fel piodan o mlaen i. A cardyn bach yn ei law o fel 'a. I'm your chiropodist, meddai. Duw, wyddwn i bod gin i'n chiropodist. Have a look at my card, medda fo. A mae fi'n sbio ar ei gardyn o. Andrew Ramsbottom. O, dos mae enw ar bobl, dudwch. A finna famno rhythu hwn. A chan ac o'n dall dim gair, mae fi'n deud, in Welsh, medda fi, ti'n mraran. A dyw doedd o ddim callach. Fanno, sefyll o flaen rhywun. Welis i, dathlu merchaid o awr, dyna, na, na, na biti. Tydi nain, i nain i'm yr rhy dda chi, a dweud y gwir. Ath nain i surgery, yna le rhyfedd di hwnnw, surgery. Es i surgery lle mae saetha'n llawn yno. Sut da chi, medde fi, da ni dda iawn, maen nhw fel cor gyd adrodd. Just iawn, mae'n gofyn yn be gythral da chi'n da fama. A dyma fi nes at y ddesg. O na wyn ogan bach y fanno. Cyn i mi gyrraedd Yr hen biodan bach ddi gwilydd. Date of birth, pli. Wel chi, a chi heb am mynd i golwg nhw, date of birth di bob un dim gynnyn nhw. Eisiau fath beth erioed. A dyma fi'n mynd yn nes, ac yn deud y ddistaw thi, Duw, do'n i'm isio cyhoeddi wrth rhain i gyd faint o foed i'n Duw, dim o'i busnes nhw. A mae fi'n deud foed y ddistaw wrthi. A chi be ddudodd hi? Dros di ysgwydd wrth rhywun genod bach oedd yn y cefn. He's older than grandpa, meddai. Biodan bach, os o'n i'n licio i hysgwyd i yn iawn. Ond surgery, dwn i'm glywsoch chi do, wirach diom gwahaniaeth nag ydy. Ond na wraig yng Nghemais eto, ac o mi tarwyd i wael. Oen i dwbl fel stwffwl. A dyma'n bras gamu drwy surgery'n gorau, a dyma i mewn yno. Ac yn eistedd lawr yno. Yn i dwbl fedrai'n byw yn ei chroen. A dyma ddoctor, diolch i'r drefn, cap gwyn gyno fo. Cot wen a trwsus gwyn. Doctor wedi wisgo'n iawn, felly dyla doctor fod, ych chi. Cap gwyn. Pig mawr yno fo. A dyma pan welodd i hwn, o, diolch doctor bach, diolch. A dyma i'n neidio ar y gwely oedd yno yn barod, ar ei hyd o fanno. A fi yna ddim gwell archwiliad erioed. A thi bob plygiad yn i, a'i examio i. Ac o'n teimlo well yn barod. O, rhaid diolch doctor, meddai. Diolch calon. Dwi well yn barod, meddai. Yna, steddwch yn fanna, peintar dwi, meddai. Er, er mwyn chi gael gweld doctor pan ddaw o. Ia, yn, um, yn, yn y surgery, y nain ddim y dda. Helynt, helynt y dŵr. Dydy o ryfedd pan da ni'n sôn am y dŵr, da ni ddistaw dydan. Just yn sibrwd. O'n i'n gofyn i ryw wraig yng Nghymysg wedi galw. Sut da chi, Mrs Parry? Waterworks, meddai. Fel tasai sôn am waith dŵr Cwm Dyli. Waterworks, meddai. A nain druan hanner da fo hwn. A'r person, eglwysrag fawr di nain. A'r person yn diodda efo helynt y dŵr. Ddau ohonyn nhw. A pan oedd person yn galw, oedden nhw'n comperio notes ac ati ynglyn â'r busnes dŵr yma. A rhyw nos Sul o nain yn mynd i'r eglwys. A pwy o'n sefyll tu allan yn siarad efo criw o ferchaid? Ond y person, a nain dod yn nes, ew, mae'n hen fusnes. Diawl sa wesai di mynd i blaen am reclws. A dyma'n gwthio nes atyn nhw. Sut mae'r dŵr, Mr Parry? Ragod o'r person i'n licio, mi ath o'n goch fel tomato. Sht, meddwl. Ew, rhyfedd, meddwl nain, fel a dwi'n na fyd, meddai. Ac oedd nain, Fe rhaid i fynd i'r hospital, argol o gas gen i. O'i rioed di bod yno o blaen. Oi'n poeni am y gath na fi rioed o'r siwn beth, ac yno radd i. A doctor uh, o wlad bell yn siarad y ddigri. Uh, Dwi'n bosib i ddallt o, be oedd yn drio ddeud wrth nain. A dyma, a dyma rhyw hen nyrsys bach fel gwenyn o'i chwmpas i. A stwffio peipiau plastig i ddrwyn i. Mae'n rwy'n i'n iawn, medda nain, stwffiwch y peipiau neu rhywle arall mynd iddi chi. Dwi'n iawn. Ac yno, hew a hiraeth gynni. Ac isio mynd adra na fi erioed, rwy'n be, peth ofnadwy o de. Y, y gath, pwy sy'n rhoi bwyd i'r gath, tybed? Fel a, fel a ro'n nain wrthi hi. A dyma doctor o wlad bell yn dod rownd ac yn dweud, Tomorrow maybe, lady me go home. Argol fawr oedd wrth i bob. Go home, meddai hi. Yes, meddai. A bore drannoeth mi ddoth rownd a chiang i fogo. A dyma fo'n cychwyn ochr bella, wedyn o raid o fynd reit rownd, a hi o dwytha un y fama. A dyma o'n cyrraedd yno. A'i chalon i'n curo, fel robin goch mewn pod jam. Wedi siwtio'n beth erioed. I think, I think lady can go home today, medda fo. O, oh, meddai ac ista ar ei cholyn yn fanno. Campus, campus. No, no, medda doctor. If you campus, you can't go home. Chwarae teg i nain. Mae'n cynrychioli rhyw gyfnod neilltuol iawn iawn. Dwi'n diolch am gael bod yma, lle bynnag mae hogan bach y television yma uh, ar Steddfod. Ga i ddiolch iddi am yng ngwahodd i. I ddod yma i falu awyr unwaith eto. Diolch o galon i chi.